بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، أخواتي الطالبات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم في الله أدليمي خالد، formateur en comptabilité et un membre d'un cabinet d'audit. إن شاء الله غادي نديرو la correction d'un des examens de la comptabilité analytique اللي طاح في la faculté ديال ايت ملول. ان شاء الله غادي نبداو la correction ديال l'examen، واللي غتلقاو في la description لتحت l'examen و la correction sur PDF et les autres groupes de فاش كنحطو les corrections des examens. Alors على بركة الله نبداو la correction. نهار l'examen تحط لكم هاد le tableau ديال tableau de répartition des charges de la comptabilité analytique. Alors كنهزو les charges de la comptabilité analytique، كنقسمو على les sections. كاينين les sections auxiliaires et les sections principales. Alors la première des choses اللي خصنا نعمرو بها هاد le tableau، حنا خصنا نخرجو les trois inconnues اللي هما administration، entretien، énergie. كيفاش كنلقى l'équation؟ كنمشي l'intersection entre la ligne فاش كاين l'administration et la colonne administration. كنحط عليها ال curseur دابا اللي هي A administration. شنو كتساوي؟ 7200 tableau de répartition ou bien total de répartition primaire plus 10% ديال entretien plus 0 ديال l'énergie. La même chose، entretien شنو كتساوي؟ كنمشي l'intersection، كتساوي le total de répartition primaire اللي هي 16100 plus 10% ديال administration plus 20% ديال énergie. La même chose pour l'énergie. كنمشي l'intersection ديالهم، كتساوي 2300 plus 10% ديال l'administration plus 10% ديال l'entretien. كنحط l'équation ديالي وكل حاجة كنعلمها: administration A، entretien E، énergie E prime. Et pour les équations عندي administration 7200 plus 10% E اللي هي entretien. Entretien شنو كتساوي؟ 16100 total de répartition primaire plus 10% d'administration plus 20% ديال énergie. Énergie، la même chose، 2300 plus 10% administration plus 10% énergie. دابا خصني نعوض كل équation، نعوضها في شي وحده فيهم. Alors غادي نخدم entretien et énergie، نعوض كل وحده في الثانيه باش تعطيني واحد l'équation اللي هي simple. Alors l'équation بثلاثه هما. نبدا ب l'entretien. Entretien شنو كيساوي؟ 16100 plus 10% ديال l'administration. ها هي 10% administration. اشنو كتساوي؟ 7200، 7200 plus 10% entretien، كنحطها entre parenthèses، plus 20% énergie، ونكمل l'équation ديالي. Alors كنلقى في الاخر 0 0,99 énergie ou bien entretien est égal à 16820 plus 20% ديال l'énergie. نمشي لعند l'énergie دابا ونعوض فيها حتى هي administration، نعوضها ونشوفو ونشرو l'équation ديالنا حتى كنلقى ان énergie كتساوي 3020 plus 0.11 énergie. اللي يلا يشوف la vidéo عندي هنا في la chaîne يقدر يرجع les examens القدام و les exercices اللي كنت déjà داير على la comptabilité analytique، راه شارح فيهم هاد les équations بالضبط بالتفصيل، وان شاء الله غادي يلقى داكشي اللي بغا. Alors نكمل la correction. عندي 0,99 entretien est égal à 16820 plus 20% ديال l'énergie. كنهز l'énergie اللي déjà لقيتها كتساوي 3020 plus 0.11 entretien، نعوضها هنايا، وديك الساعه نبدا النشر ديالي ونخرج لي المجهول الوحيد اللي عندي هنا اللي هو entretien. لقينا في l'entretien 18000 درهم. نمشي عندي entretien، نمشي نعوضها دابا في شي équation، نعوضها مثلا في administration. Administration قلنا كتساوي 7200 زائد 10% entretien، ونخرج l'équation ديالي نلقى فيها administration 9000. ومشينا عوضنا في l'autre équation اللي هي énergie باش نلقاوها 5000. Alors لقينا entretien 18000، administration 9000، énergie 5000. غنديهم دابا le tableau de répartition des charges indirectes. Voilà، حطيناهم هنا en rouge و كانوا درنا des pourcentages، درنا la multiplication، جمعنا les totaux de répartition secondaire، لقينا 21000 في approvisionnement، 12000 في اتوني 1. 79 500 في اتولي 2 et 18 200 في distribution. خصنا الا جمعنا هاد les quatre montants، خصنا نلقى le total de répartition primaire اللي هو 130 700. دابا خصنا نمشيو le nombre d'unités d'œuvre. Le nombre d'unités d'œuvre، قبل ما نلقاه خصنا نعرفو هو الاول la nature d'unité d'œuvre. La nature d'unité d'œuvre غادي نمشي نلقاها في les renseignements اللي عطاونا في l'examen. لقينا ان les charges d'approvisionnement sont réparties seulement entre deux matières premières proportionnellement aux quantités achetées. هنا خصنا نرد ديما البال مع la nature d'unité d'œuvre. اشنو قالوا لنا فيه؟ قال لك la quantité achetée ديالاش؟ ديال la matière première. الا قريتو l'exercice مزيان غتلقى ان la matière première achetée عندي جوج، matière première A et la matière première B. Alors la quantité achetée، كاينه 15 000 de matière première A et 20 000 de matière première B. هنا خصنا نرد البال en quantité، c'est-à-dire en kilogramme، بمعنى la somme هي 35 000 كيلوغرام. كنحطوها في le nombre d'unités d'œuvre في l'approvisionnement، حيت l'approvisionnement هي les achats. Le tableau باش نعمروه ما عطاوناش les informations على اتولي 1 و اتولي 2، نخليهم خاويين على حسب l'exercice. نمشيو دابا لل distribution. اشنو قالوا لنا في ال distribution؟ Les frais de distribution se répartissent entre le produit P et sous-produit S. حيت قال لك اودي هاد l'entreprise شنو كدير؟ كدير واحد le produit fini P وكيخرج منها واحد sous-produit S حتى هو كيتباع، vendu proportionnellement au montant des ventes، بمعنى du chiffre d'affaires، et chaque unité de charge indirecte de la section correspondant à une unité des ventes. بمعنى كنهزو le chiffre d'affaires هما les ventes وكنقسمهم على les unités vendues. قال لك كل unité vendue، بمعنى الا قال لك unité vendue نقسم على واحد، قال لك 10 unités vendues نقسم على 10، 100 unités vendues نقسم على 100. هنا كترجع الخدمه ديالك في ال préparation. فاش كنقولوا ال préparation، الله يرضي عليكم، ما بقاش نبريباري ب les examens، كنبريباري ب les séries. نخدموا les séries بزاف، ديك الساعه غنمشيو les examens. هنا غادي نوقف عافاكم، نهضروا على هاد النقطه. في ال préparation ما كنبريباريش ب les examens corrigés، كنمشي les séries، كنخدموا les séries بزاف وكنبعدوا على la correction حتى نضبطوا l'analytique. L'analytique راه بحر، كل كلمه راه clé بالنسبه l'exercice. Alors نكمل sur unité vendue. Alors نمشيو les ventes. Les ventes شنو كنديرو حنا؟ كنديرو ال vente le produit P et le sous-produit S، les ventes produit fini et sous-produit. ربحنا 40 000 unités ب 8 دراهم، 5000 5 في 5 دراهم، عطنا في ال total 350 000. هاد 350 000 كون قال لنا deux unités vendues خصني نقسمها على جوج. هنا قال لك une unité vendue، بمعنى نقسموها على واحد، تبقى هي 350 000. شنو اللي بقى لينا دابا في le tableau de charges indirectes؟ بقى ليا le coût d'unité d'œuvre. شنو هو le coût d'unité d'œuvre؟ C'est le total de répartition secondaire divisé sur le nombre d'unités d'œuvre. بمعنى 21 000 في le coût d'unité d'œuvre d'approvisionnement، 21 000 sur 30 000 اللي غتعطيني 0,6. Alors le nombre d'unités ou bien le coût d'unité d'œuvre في l'approvisionnement، les charges indirectes باش نشري 1 kg de la matière première، charge indirecte d'approvisionnement كتقام عليها كل كيلوغرام 0,6. Pour distribution, le coût d'unité d'œuvre هو 18 200 divisé sur 350 000، كل unité vendue كتقام عليها ب 0,052 des charges indirectes، حيت le tableau il ne répartit que les charges indirectes. هنا دابا سالينا le tableau de répartition des charges indirectes. L'étape الثانيه اللي خصني نمشي ليها شنو هي؟ Le coût d'achat de la matière première A et la matière première B. هنا كنحطو le tableau ديالنا كيف ما كتشوفوا. كنشوف la quantité achetée في la matière première A، شرينا 15 000، شحال كتقام علينا كل كيلوغرام؟ 2 درهم virgule 12. بمعنى الا درنا 15 000 multiplié à 2,12 عطاتنا 31 800. وكل كيلوغرام قلنا acheté في le tableau des charges، la comptabilité analytique ou bien de tableau de من le tableau de répartition des charges indirectes، لقينا في la section approvisionnement كل كيلوغرام كنشري كيتقام عليها 0,6، بمعنى غادي تزادوا علينا les charges indirectes ديال 9000. الا جمعنا total غنلقاو 40 800 divisé sur 15 000 غتعطيني 2 درهم 72، بمعنى كل كيلوغرام acheté كيتقام عليا 2 درهم 72. Ou bien le coût de matière première B، la même chose، كل كيلوغرام كتقام عليها ب les charges directes. ب 1 درهم 95,000 و les charges indirectes 0,6. جمعنا ال total ديال les montants، لقينا 50 51,000، divisé sur 20,000 عطانا 0,39. دابا نمشيو ان شاء الله l'étape suivante، هي l'inventaire permanent de matières premières A et B. شنو كنعرفوا في l'inventaire؟ كتكون عندي واحد la quantité initiale. كنمشي les renseignements ديال l'exercice، غنلقاو ان عندي 25,000 كيلوغرام، ياك؟ ب 51,500. هادشي اللي كان عندي في le stock initial في le début ديال la période. Les achats ou bien les entrées، les entrées ما كيكونش ب le prix d'achat، كيكون ب le coût d'achat اللي لقيناه ديك الساعات. شحال شرينا حنا؟ 15,000، تقام علينا ب 2,72، ب 40 40,000 de 40,800 total. كنجمعو ال total ديال les montants، كيعطينا 82,300، et la totalité ديال les quantités، stock initial plus les entrées، عطاتنا 40,000. هذا دابا اللي غادي نحسبو كيتسمى le coût moyen unitaire pondéré. راه الا شفتو في les renseignements ديال l'exercice، راه قال لك l'inventaire permanent calculé بهاد la méthode، coût moyen unitaire pondéré. Les autres méthodes راه كاينين في les vidéos الاخرين. Alors le coût moyen unitaire pondéré في هاد l'exercice هو 2,3075. كيبقى هاد le coût moyen unitaire fixe في le tableau حتى الاخر. دابا كنمشيو les consommations. La consommation، قال لك في l'exercice ان راه كونسومينا 30,000 كيلوغرام من la matière première A. Alors حنا في ال total عندنا 40، كونسومينا 30، c'est-à-dire خص تلقاو في le stock final 10,000. حنا فاش عطاونا le stock لقينا فيه 9980. شنو هادشي؟ بمعنى كاين عندي واحد la différence ديال شحال؟ ديال 20. بالنسبه ليا c'est un mal، خاصني في le stock، خصني نعرف فين مشات، بمعنى c'est une perte pour l'entreprise. داكشي علاش كتسمى mal. Alors نجمعو عاوتاني les montants ديالنا، بمعنى la différence entre le stock initial théorique، عفوا، stock final théorique ou pratique، يا ما يكون boni يا ما يكون mali. الا كانت زادت la quantité، c'est un boni pour l'entreprise. كانت ناقصه la quantité، c'est un mali pour l'entreprise. نمشي دابا le stock de la matière première B. La même chose، عندي في stock initial 12,000 unités ou bien kilogrammes بدرهم فاصلة 83. دخلنا les achats ب 20,000، 0,39، ونجمعو les montants ديالنا كيف ما خدمنا على l'exercice كاملو، وحددنا le coût moyen unitaire pondéré اللي هو 2.28. كملنا به l'exercice. هنا le stock final لقينا 14,000 و la consommation هي 18,000، déjà تعطينا في l'exercice. ما كاين حتى شي différence، بمعنى ما كاين لا boni لا mali. خصني دابا نعرف la valeur en dirham de la matière première ou bien de la matière consommée. ما كنهضروش هنا على la matière première A ولا ما كنهضروش هنا على la matière première B، بمعنى كاينه la matière consommée وحده اخرى كتكونسوما في la production ديال هاد les deux produits. Alors حنا شنو تنعرفو؟ كيكون عندي واحد le stock initial، كنزيد عليه les achats، داكشي اللي شريت، كنقص منه داكشي اللي كونسوميت، كيعطيني le stock final. حنا علاش كنقلبو؟ La valeur en dirham de la matière première consommée، بمعنى كنقلب هنا على la consommation. من هاد l'équation، اشنو كتساوي la consommation؟ الا رديتو البال، انها هي le stock initial plus les achats moins le stock final. وهاد les trois inconnues راه عندي في المعطيات: le stock initial 8000، les achats 2450، le stock final اللي معطيني في les informations هو 4250، c'est-à-dire la consommation de la matière consommable هي 2200، 16,200. نمشيو la question الثانيه، la détermination de la quantité produite de P. La même chose، عندي le stock initial plus la production moins les ventes est égal stock final. هنا خصني نعرف l'élément اللي خدام عليه هنا، le produit P، بمعنى le produit final، داكشي اللي كان عندي في le début de la période، c'est le stock initial، كنزيد ليه la production، داكشي اللي صنعت، moins les ventes، داكشي اللي بعت. شحال كيبقى ليا؟ كيبقى ليا stock final. شنو بغيت انا؟ La quantité produite، بمعنى اش؟ La production. La production اشنو كتساوي؟ كتساوي le stock final moins stock initial plus les ventes. Stock final عندي 7950 ناقص stock initial اللي معطي لي تا هو 8500 plus les ventes. الا مشينا لتحت ديال l'exercice، نلقاو ان les ventes، la quantité vendue هي 40,000، c'est-à-dire la production de produit obtenu هي 39,450. Sixième question, la quantité produite de sous-produits. حتى هي نفس الحاجة، عندي le stock initial plus la production moins les ventes est égal à stock initial. عندي la production كتساوي stock final moins stock initial plus les ventes. Alors la production هي stock initial ديال 1900 moins 0 حيت stock initial ما كانش، plus les ventes اللي هي 6000، نفس البلاصة منين جبنا les ventes ديال le produit P. Alors la production ديال le sous-produit obtenu هي 7900. هنا كتسالي la partie الاولانيه من la vidéo ou bien la deuxième partie من la correction ديال هاد l'examen. La vidéo الثانيه ان شاء الله تلقاو la suite ديالها. ما تنساوش انكم تشاركوا معنا في la chaîne وتبارطاجيو مع اصحابكم. اسال الله العظيم ان يوفقني واياكم لما يحب ويرضاه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.